Assalaamu calaykum, rasuu dirafee badak kin kine katatatantoo bukwe barti dagula daxbee daaknatu famsini dayosano dagamas xassa. Ummunaha abbah Ismaaciil Cumar Geelle tasaakuna ontxobxnaaqya xaagidal taddoomeh tanimni ontxobxnaaqya kadda fantaynax fokot kinni abem. Caalam daagu tuugax tegtawayyeh eqde Kongulu warakit cijo ojewdeh kinni edde uktenim abbuktenim daagimas xasay daagadda fokotu yarasay daagu. Asaaka ero November 2024 ummunaha abbah xukuumat mirax Ismaaciil Cumar Geelle ontxobxnaaqya fantaynax fokot kinni abemiyye. Tamaca faydat atengelem naharsi malaakahena Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyye hagat migirsi abbah Maxamed Cali Xumad iyye xukuumat socuntiyye rasiko tolletan socuntiyye rasi candeyye cundaaneta inkikinni tamaca faydat ayengeleenim. Tokkeli tamaca fayda akaaduna cad macuko ogadhisoodhu. Barsalehtanna caadayye habbu kurcati iddigirwa kinni tokkel baadho habbake kallukko otimitehtan irga gar dhayoseenimiyye. Tamakadda fantena sinamtunaha tamtahyan cundanitaha mangowa dolu tol bartu ducunuhu madabkinnih adal mango tamumiyyeh ontxobxnaqyal taddoome kinni kakka abelunummo. Tamakeli sharikatitte tamah wadulu yo sanacata xaagidayye kullunumu sinni fikrat elle dhayyosu dhica madabayye. Ontxobxnaqya xaagida elle gablusonuhu dhicana kinni araxa kinni asakuna baadho habba fokot abemi, tamamako kaaduna asaku araxa dhagsenish baadho habba siyasah macaneke geraka dhagseniheninne arax kinni. Tokkeli yabtemi fiiruk baadho habba tama araxih fokot abegga madala tama kadda barandaraha adda elletanina wagittoh kinni haysitem kaake kalluktenna macarle irgayye. Naharsi barandaraha tugaxteke tokkeli qubotiki araxayye daban weeloltan duyyeyye. Kooraanal geddahtanna araxayye warakit elleya yaacinne araxayye gabah kabixsaanahinne duyye. Mango barsalehtanna duyye elle eheniheninne madab kinnih. Tuxu inkih kaaduna ummuna habba asinintih yabuluhu amuh kinni gufem. Tokkeli munuh abboh Ismail Cumar Gelle tamma cundaanitayye baxsaleh tan fikratitte ammoto ulahiya iddigaake cilmi kakloonumuy tawaya tamma entrepreneuriat caagida gabbulusooluh edde kuteeneh yaankih baacoh abbaake kaalluktimeteh tan erga caffoh kinni makseenimiy. Tokkeli baxsaleh tan madoobah arooh kinni kaad munuh abba sinnintih yublemi tokkeli kaaduna tamma cundaanitayye entrepreneuriat caagidat ukteh iya abboon waanah yanin taama elletaneh tan arah kinni taama sinnaake tussinnakka sinam yayyaacoon muddi muddi cundaaneta. Taama sinnaake yayyaacoon arahateeneh yanin kadda madabba kinni tamma fanteenah addal kaaduna macarle taama kinni akkelmiye. Tamma fanteena cundaaneta faxximmattam addalle tohokkal kaaduna mangoomuy kaaduna uxifan keenih faxxinta inkih arah kinni xakseenimi toh kaadu inkih munuh abba Ismail Cumar Gelle ka gexaak arah xakseenih yanin kadda fanteena kinni baacoh abbah tugahtik cundaaneta keetunah arasi dadalat taxxoometanimi kaddam cangi kinni yacemiy tohol kaaduna tasaaku to kadda fanteenah fakot kinni abeh abemmo. Tohogga madala tokkel wambaral naharakka yaabtimi Hindiyah dooratih cafaggabotin yanna awlayto kinni usu kisele caraka tokkeli abeh yan yaabalah tasaaku takkel fakot kakabeneh yanin kadda fanteenayye entrepreneuriat taama gabat alwah yan cundaanetah fakot tokkak abbahaneh maaliya waado taxemme Hindiyah doolat kinni tohnel tasaaku kadda farxatayye fiiruk tacafaydat angelem kaaduna yollo kadda farxatta kinni ijjemiy. Akki carak kaaduna gabbutuy ke tawayye Hindiya fanal yanih yan tusitallokko abi taamaake calaaqata aysuk elle yaysennih makko tasxasseyye tasaaku ta maaliya waadollo xatto kak abbahayneh nan kadda fanteenay tasaaku fakot kak abbahayneh tama calaaqat kaaduna hakke xerdaban yanih yan calaaqat kinni uxifan kaaduna bisoh ellahaanannih makkotu nannoh uktanno kinni ijjem. Kaal xiggiltem maddurke maaliya malaakayane Ilyas Musa Dawwaale kinni usu kisele carak kaaduna abeh yan yaaba xiggila kinni abinno. D'information et de communication. Ilyasa Musa Dawwale diggalukku teknoloji caagidaki maysaddaageh caagida waggahaytah tanimeti dukku iyyi. Tu cusba walolo gaxte tu woysarraanah kaadu abbahaanah yaninim teknoloji waadollo bisoh ittem kinni edde abimma maddur waado takkeway, akki waado takkeway. Wakti tunna kaadu dayi waktitteh addat dayuk deruh cilmi taturu yo teknoloji kaadu taway kah geddannak gidak buulullah tamay maleh nettaban abbahanah yint amumi kaaduna. Suulelim kin edde yabimi yetto abbahanam faddintam internet waado yo makiinani waadolu illi akkelem kin edde yabimi. Kinnih may kaadu akigan bik magkom takku duddah dadaltu kaadu tunnah illi duddam teknoloji tu adaga caagiday tirfi caawetekkeki administration taamumi caafiyat caagida wagga haytah tanim kulusa baahak baahili. Jibuuti toh toh agaagul mali tamah kaadu tunnah bisoh tu illi taysinna kinnim giyakay. Cattah yan cundaanetinkih kaadu illi taamituwam cusba teknoloji taway dadlis heeni i internet waadolu yo. Jibuuti waysaranah kaaduna taway dettanih tawwaluk kuressiti tamawalu tunnah kaaduna araca sugguy abili kinni kaaduna i. Tokka kal xiggiltem mu'muna abbay cukumat miracayan Ismail Cumar Gelle kinni usu kisi lacrakabeh yan yaabala. Yaceh yan kutbala cafbayen harseddala sinnamuh taamitan ableh tan muddo kinni kassisi cabimi addafa kottu Cali Axmed kennene cabenu. الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tama madaba aga takka carikatitte dadali fanteyna akkili. Tama madaba tunnah kaaduna mangu waadolu rasi madduruku afiyto akkili toh adcih cundaaneytay entrepreneur hin hiyya amaggayuk amaggili tama fanteyna taway arac illi dakteh tanna ikkili. Tunnah kaaduna maddurki ayyunti dadalah inkih tama fanteyna kadda tuddic allili kah taadigeninna anu cunda carikatitte dadalah duma kadda hangi acih udih kaaduna kin doggaak ayyu. Tama fanteyna tu gacteke taamasinna daggowtuy cunda carikatitti dadaltuh kadda tuddic allili mangu waadolu cundaaneytay carikatitti disan fadah hiyya kilsili tama fanteyna. Toh kassi waadoy tunnah kaaduna mettiibanni waadoy cisab illi aban agurritti il inkih kin acatili. Tunnah kaaduna tirfi illi abanah yanin maknayih waadol kaaduna cukol kiinih akkili tama fanteyna. Tama fanteyna tu gacteke ila carikatitte dissimitan fanaha kadda acato kinni carikatitte disah yan cundaaneytah akke lunu. Toh adcih yugdubeenih yanin fukkuneenih yanin taama kella cabot makkay carikat arac dagga haytan fanah kinni kin waklisi lunu. Nammaha keceyan kutbala nammaha ayto heddala tama kadda fanteynayeh macar leduyye elletani nazam kakka waktanan faddintam kinni kaaduna aytilci cabim. Très heureux et très enthousiaste que cet incubateur voie enfin le jour, car il était jusqu'à présent le chaînon manquant. Tama fanteyna arac daktem ruffa yo hayta. Carikatitte dadaltuh maaliya cato faddimtah takka yimmay tawayya. Tama fanteyna tu gacteke cundaaneytay carikatitte disah hiyya maaliya caddol kelisuh gulguluh tanih. Tunnah kaaduna cisab waadol kin kilsili tama fanteynay kalah kaaduna carikatitte illi disanah hin gurritteh cilmi kulli caddol kin cuklili. Tamakkel tunnah kaadu mettiibanni warittu wagga haytamay informatique dadal wagga haytam al inkih kin waklisi lunu toh intelligence artificielle idiggehanna informatique dadal wagga haytah tan taamumil inkih kin kilsi lunu. Ni cundaaneytih tama fanteynaka gedak Afrikaha cundaaneyta calale lunu dubuk Afrika hinnay dadalti baadoodaha cundaaneytaha calale lunu. Takkeke ta fanteynak yaw cuwah yanna cundaaneytah tu gacteke ni rasuku maddur caagida cusba fuuca bahsiise lunumul kibal allinu. Tokkel inni lacrakanu kaaduna faddimitamal cukol keenih akkuh gulguluh ayyu. Illa caboh hindo cukumatay ta fanteynaneh disi hayteh yaha kulsali gadda akinni gacsamay inni migacakke Jibuuti cukumatih migacal inkih kulsali gadda keenih gacsa. Tokkal kaaduna baadu cabba tokkeli Somali cafat yaabeh yem kaaduna Cali Axmed eksitalli cabenu. Raxmaan raxiim. Ha sugin baa laga leeyahay inay opportunity kuu timaado. Adigu abuur. Sinam gaba cambalanama ma faddimtay taama sinnih ginanama faddimta. Entrepreneuriyah tu gacteke tawayya cusba fuuca baahili ta fanteyna aracat gacteke gamadalaya. Toh adcih, toh anta carikat disan fadah yannum, taamitan fadah yannum, projeluk yamatem faddimtah. Tokkelle usuk leh yam project daakkinnika quklelu numuuyyo toh adcih diddaar ktikkeki kalah tunnah kaaduna cilmi waadullu ka quklelu nuuh. Ayda kaakan adcih toh mittiibanni waaduki kassi waadul inkih quklelu kiinih akkelunnu tama fantinala cundaaneytah. Cundaaneytah tu gaxteke usunnu sinni baaduh aydaadu yaadgenim faddimtah, sinni nafsi yanfacuunuh yangicillenim faddimtah, sinni baadu yanfacuunuh kaaduna yangicillenim faddimtah. Tama fantinah tu gaxteki Jibutike madduuruyyo tirfi xaagiida ktikkeki kulli xaddur Jibuti maddur cusba fuuxa bahsiisile. Elle xabollu baaduh habbaaki barandaralka cambalakka sugeh yan cundaaneyta sinnamuh taambitan fadatkinni yongoroomiyye. Tokkeli tama cundaaneyta sinni baaduke shicbi faydalem horbisaanem hangiluku iddigaake cilmik loonumu baaduh habbaayye xukuumatayye tokkel geytimakka sugayye yammar inkih fuuxakinni makseenimiyye. Nagayyan taamayye assakatle abwaan mishe niyakinni kaaduna baaduh habba tokkel yubullenish xabeenimiyye. Ki cadaka baaduh habba tooti nabamkinni yosokotemi tamaatu waytahtan aydo kaaduna sinka taatoonuh cad miceh yan taama xabtaanam faddimtakinni iyyemi tokkel kaaduna tama entrepreneuriat xaagiida elletani hinnaake tonah mango projectay cundaaneti taway araxat lehiyyakinni kaaduna baaduh habba yosobbeni xabeenimi toh kaaduna bamma yosokoteh yan abto kinni. Tokkeli baaduh habba tama cundaaneyta lih kaaduna walalkinni yellemiyye. Abeh yan yaabal iyyemihi tasaaku tafanteenal kaddama carle dunyeyye Afrika waadulu fuuxal geytimta nubuleyyeh. Tohu ni cundaaneytah kadda fursatayye dumaak tu bixsitaanam aadhigak masugnuy tawayye ninnih bixisnaamatkinni nemeeteh iyyemiyye. Mango projecta kaaduna tamakke kaddalla aboonuwaana nubuleh. Tamah kaadu tas xassemi kadda maacattahanemiyye tama cundaaneyti kaaduna sinni fayda akka kiyassa citeenim faddimta sinni namsiyye rassi manficatke baado dadalah inkih faydakak orbisaanama sinit ractayye tootiyalaayye tokkel elle xabollu baado habba tama cundaaneytah daganakinni kaaduna xule xabem. Jecel inay adduunka la jaanqaadaan, jecel in ay baahidoodana ka soo saaraan, dadkana wax ugu taraan, dalkana wax ugu taraan, naftoodana wax ugu taraan. Kolka haddii waxaan galaynaa, cahdi baan galaynaa. Waa kuwan ministeradii meesha buuxa. Lacag wixii aan hayno idinkaa leh. عالم الانتربرونيا ayyamih cafaydat anuku Wacli Sabiix rakaake al cundaaneyti edde sugeh yan cafayda asaakuna rakaakay migedisil elle xabotkinni makteenimo. Tama cafayda tengele me tengele esinnamuh taamitahtan cundaaneytay Cali Sabiix ke, Cali Sabiix wahoonat tam magaalolih afakka eddengeleni tohukkal Gabuuti cundaaneyti kaaduna eddengeleh. Tama cafaydayyeh eddena November sakka 19 ilaa 27 sugoonwaana rasulu lehtan tuddicke manfacatat dhukukinni ittem elle xabol sejehta fakka yabtehtan Shugri Cabdillaahi tohukkal kaaduna tama cundaaneytayye entrepreneur yaniyya kaaduna inkihi tolletanina kaaduna baddacakinni heni xabeni yemete hemraha fuuxal. Aki rakaakite fudde cado furdal kaaduna entrepreneuriat xaagidal taddoomemil kaaduna cafaydakinni massoosenimiyye tama cafaydata gabaginishi taama gabat lehtan eddaayyeh AFT kinnuku artisanat duci dayyoseni tohukkal kaaduna cundaaneyti isinnabuh taamitoonu hinnamaya cunda taamoomi dadlisoonuhu mangomkinni dayyoosenimiyye. Tokkele egela habbah yan Cali Ismaacil Dimbiyo, Golfe, Sable Blanc, Corto Maltese, inkih tama cafaydat gaba esegel hayyahaytihi kursere gaddakinni gaxsahayye. Prenirata kubuddini sinnihi aadhigin gabattamay, ani allinnanihimi sedesse haddal heeni wuysa kaddatamay nanu unkac keeni kadxanu tannah tenim akku kumu suginnay nu wuysa deebol gaxxehi isi dabbat tudami tak sugehi tanna yani egla tuwacdina anfacal yangilenik miceemi tuwet yala nanu doggat keenik nanihi. Tengele Afrikah baadhu raha fanal akuk sugte tan kadamagunay Kimal Xarraw matta cadal illa xabbottu kak maktini tama dagi hadda fukuttu Intisar Ibrahim kinni dahabele. Xasan Cumar Muxamed kinni fardih luk sugenimi tugaxteki Marikabulu duffuhu dariyuh kak giramarihi xaalu ta ellitaninnaha sittaluk waktanam kinni sidiixa saaku edde sugen fardiyi ummatta caril akkuku sugeli tahat fayda kulli maraha takkeemi ragle manninnala geenayanam kinni farinnanihi Kalibulu gedhaanama xurri abaana makkoyka faddinta araxatka haanamal malsin daffeenat sittaluk suggu iyyeh yammari. Xurriku elle farinnani kabulu garahyan kibtaabinaha fanaka kak ellege yammalah kulli mari isaaraxal malsan faddintama cadduysina. Tokkel adda xaagidah malakayan Xasan Cumar kinni yabtimi usuk yam kaaduna Intisar Ibrahim kisittali habbennu. Les migrants vulnérables et les réfugiés dans nos territoires respectifs. Elle farran kabulu gedhan fara maraki sinni baadhulu weenimihi gersi baadhudah gedhan fara maraha inki farana maysu geyanam gidaha elle amaanaha baadhul mece garayuh keenih garaanamala titta mawaninuy usunni toobukuyu keenih namcemi fardik niltanim naadhigehiyi adda xaagidah malaka ayxeh yanna kutballa. Num yaysiiseemih fayrihi malse malah kaalbixtanke abagero takku duddamma kinnihiyye. Toh kulli numulu tamce niyat loonumu keenil bixtan gidaha raagle sittingeytu kakka nemeetteyye adda xaagidaha ministiriyan Xasan Cumaray tokkul yekkeh yan kubrihi abbah suge. Yamaatteh yammari inki manuh mayanay assamat suge maray boolaysita edde yani assamat kak yaninimihi fareenin keenil bixtah gide keenih abnamnek faddintahayye. Elle xabol arxeemihi nee fanah amma teni toobukuyu taniinih gide ni baadhoh tassalayalceenih waxaysirihi gedhaanam faddeeniki siinih idiniyye. Gabbuti hafak Carab Sacuudiya lawlaytu yandiye idin Sicid Bamakraba Carab Sacuudiyaka afa xaagidah malakat kinni yongoruwem. Tokkeri ken falalna walal kinni yekkemi tayaarir xaagidah aydakaknay nammeddah fanalla iddigaciko takket kinni yaabbenimi. Tohukkala Carab Sacuudiyake gabbuti dowlata fanana yanih yan tusittaluku abit calaaqata aysuk elle yaysiis innat kinni walalenima. Sharci male xaban gillaabish tama xaagida daxrisahtan gaqdikotke baddi candeh eddaka badal tonnaha gabutike Yamana gattina aleh yammarayah gillaab abakka suge kinni tonnaha yibbirenimiye. Tama mara yibbireni sidox kaka gabutiha gattinale 39 num kaka Yaman agattina kinni lemiye. Tokkeri idni maleh kinni kaadunaha badala gillaab abakka sugenimiye kullumuku mango caynootahtan kullum kinni kaaduna yibbirenimiye. Tama bad daxrisahtan candeke gaqdikoto cande sinni tamah macarluk kinni tokkelle gerseni xabeni marasi dagu kelle xabotu rabi maysa daga kinni tanimiye. Xasna Daabile Maxamed asako kinni rabtimiye ganna yuduma dubite sugeh yanna Dillet Maxamed Arbaka burahinaka sugte sanat 1990 kinni toobukemi addunyal mango dhaylo ke dhaylo dhaylo kinni xabtemiye. Xasna Daabile Maxameda raba elle yobbeniheninikkel xukuumatakka naharsi malaakan Cabdulqaadir Kaamil Maxamediye duma agatal naharsi malaaka suge Dillet Maxamed Dilletaye. Décentralisation malak yan Cammadu Mucammad Carraamis iyyih alman tunnah gabutih afak yan awlaytu Adam Mucammad Dilleta inkih tacziya farmu kinni ta tursaanamay. Teeti Rabbi yalli addunya taysa kere hay, teetik raaci yan buraarih marah iman ke sabri hay. إنا لله وإنا إليه راجعون. Rasi daaguk caalam daagu famta bennoy, caalam daagu hadda fukut nihabtuh ka takil gumcati kinni nilistanimi. Ye gumcati caalam daaguk candi attawaya eqde Kongulu warakit cido yodih kinni yibdicinimi. Yeyye Sacaada, asa subxi e kinni to hukkal kaduna abbah elle geytimah yanna Joseph Kabila daagi warakit mari fuuxal yaabeh yanimi illa December halsak 23 geddu waytah tanna warakit cido elle takku waytannat kinni yaabeh yanima dowlat daagi warakit mari fuuxala tukkili caalam daagi warakit marake dowlat daagi warakit mari fuuxal inkih kinni diggosih kingattakaki kenih abbih yanna siixulu kingatta elle tukkili taama elle takku waytanna inkih kinni diggosemi taway ummunu habbootani dooro kaduna mango nidaam kinni elle akkelemi kak faddintam kaduna Conseil constitutionnel kataatelem kinni caddosih yanimi taway fadittam 21 yanna mara kinni sinni le cadaka kampan xaagida katattah tanna commission warakit cido elle takku waytanna inkih kinni dayosenimi cidmisoon waanam kaduna asa kinni diggoseni illa December halsak 21 elle xaboot kak maktaanam fana faddihin mabaanam kinni kenih warsenih yanenimi warakit cido yodih elle takku waytah tan mandarit inkih gedeni daffina kaheni kullinum kaduna kenih yaxenih yaninna nidaam ke kenik faddintama elle faddintannala titta axtaram ko abaanam faddintam kinni diggosenimi akki cadaka fartah yan maraka diggalemihi keddimannuy xeeli waytuy uma yaabay ani waytiy kaduna annaha ayyunta edde biyaaku waanam inkih abe waanam kinni seeni kenil hayteh tanimi akki cadaka tasa kinni Kinshasala warakit cido yodih cidmisenih yaninima. Yamanna waktah yan daaguh tugaxteki Yaman xaagida elle taysenih wagitto tengele Amerika arasu kinaytah ta Washington mandara warsen daagi Elias Xasennala wagriga xanke faddimittama bulo 9.6 abbaadula kele yaana to daagu eddeyoy sobbena wakti addata galli maruh disoy Save Children kak yaana urru wada itta Yamanala cebe cidmisih inke akke fanata urruk 111,000 yakke urri biyakke cululu geddaamah rabeh yaana mabulo galli maru muctarifik tabbide dowlatah yaabe marake Xuuti dicitta gaadile fana edde takku waytama kinni warsenimi toh diggoseni galli maru Yaman xaagida teedigenuma Yamanna yemeti wacdina akkinni Yaman asa kunana marxal kurumeni gabbi rasuke Yamana gudet racta baadhuudha diddih yan mari inaytah tanna Sanca magaalake Xudeeda tanna baadhuudha inkih kinni yibdenih yaninimi Xuuti diddih tani nanunet ceebi aba mari ceeb yayseedeki ninni le cadaka ka ayseedennu yaanam warsenih totiya kaduna mabuloh yamaat waanam kinni diggosenimi Cabdurabul Mansuur abbah kak yanna dowlat sinni le kabuku toy sobbemih mabulot elle akkinnaanih araxala axdurennu tayaara kahnannu kinni yanimi elle xaboh taway kahnaadgenna Ingiliiske tengele Europa fanala yan xaalataka sitingeyke sitin fanala taama elle takku waytanih bixih firma kinni haanamat yamaatenimi toh kaduna siyaasa waadol bixaanam kinni titta elle egenih yaninimi taway kaduna tambulemihi Ingiliiske tengele Europa fanala cusbam kinni maacatay ken fanala taysis wayta kinni diggosenimi tasa kuna yellenih yanin daffina kaduna 21 malxiin elle haytah tan xaagit kinni edde boostenimi totiya inkih namma kabukken tanfac waytam kinni tengele Europaka kasloytah geytimah yan Donald Tusk kinni tisidigeh tanimi tama elle sugah henih yanina sitingeyi ken namma fanata siyaasa xaagida illa yamaat wah yanna axadah ay maacelem kinni caddoysemi toh hukkal kaduna 2020 namma sanat elle taamitoon waanah yanina abtu araxat haanam fana faddimittamihi migdala gaxelonum kinni diggosenim sinni le cadaka Jarmanna chancelier geytimita Angela Merkel abenih yaninima bisoh haana sitin fanala sifa baanah walalaanamaka taysem ane waytah titta elle giyaanamat orbaanam taysem kinni diggoosemi Ingiliizik naharsi malah kah geytimta Theresa May kaaduna taway tikkemi miqet yah kinnimi agat miglisih aadoyt tiffoḥal kinni abtehta yaabal diggoose. Kulsal gaddegeg miqet addafukotni abtemi kulsal gaddegene katatak sugtehtanto buka bri daagune tufenta magdetni kadre gerak nangoren farah muqracay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.